次は高輪ゲートウェイ。高輪ゲートウェイ。お出口は右側です。The next station is Takanawa Gateway, JY26. The doors on the right side will open. 次は田町。お出口は左側です。京浜東北線はお乗り換えです。The next station is 田町 JY27. The doors on the left side will open. Please change your for the Keihei Tohoku line. 2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。東京モノレール羽田空港線、都営地下鉄大江戸線はお乗り換えです。The next station is 浜松町 JY28.
The doors on the left side will open. Please change your floor, the Tokyo Monorail Haneda Airport Line and the Oedo Subway Line. 到着しております。到着までしばらくお待ちください。ご注意ください。次は新橋、オレンジは左側です。地下鉄銀座線、都営地下鉄浅草線、ゆりかもめはお乗り換えです。The next station is 新橋 JY29. The doors on the left side will open. Please change your floor, the Ginza subway line, the Asakusa subway line, and the Yurikamome line. ご乗車ありがとうございます。出発です。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand clear of the closing doors. 次の電車をご利用ください。閉まります。次は有楽町、オレンジは左側です。地下鉄日比谷線、地下鉄有楽町線はお乗り換えです。The next station is 有楽町 JY30. The doors on the left side will open. Please change your floor, the Hibiya subway line and the Yurakcho subway line.